uZahara ubeteketiswa ngegama elithi spinach ziitishala zakhe kwisikolo samabanga aphakamileyo ilinge lethu, zatsho zimchaza njengentombazane ezolileyo nebithanda ukucula. uBulelwa wayesiphathele iingoma ezintsha. Xa kuthiwa siya kwi-SO opening kwesinye isikolo, sasiyazi into yoba sizawuza nengoma entsha eqanjwe nguBulelwa, awugqiba ayipractice abantwana be-SCO. Umalume kaZahara uMnumzana uNkosi yam Mkutukana ubamba ngazibini kurhulumente wephondo kwakunye nabalandeli bakaZahara ngenkxaso ngexesha lobunzima kusapho. Simisele siyifemeli ukungcwaba ngomhla we-23 ngomgqibelo kule veksayo, kodwa kwi-details zomngcwabo sizimisele uba sazikhupha apha ekuhambeni kweveki because sisadiscussa as to where venue and all other details will be communicated through course. Umabuyane ongeze ngelithi zisaqhuba iingxoxo phakathi kosapho norhulumente malunga nokuba uZahara uza kufumana umngcwabo waseburhulumenteni kusini na. Sizawusebenza nefemeli sibambisene singorhulumente bonke apha ukuqinisekisa uba umngcwabo wakhe uZahara ngumngcwabo ofanelekileyo kwaye ngumngcwabo oyawuthi unike isidima nembeko kumntu obe negalelo elifanelekileyo njengaye, umntu ebekwazi ukulungisa ingqondo zethu nemiphefumlo yethu xa yonakeleyo ngomculo. uBulelwa Zahara Mkutukana uza kungcwatywa ngomhla wama-23 kweyoMnga kwiindaba zethu kuChannel 163. Ndingusiphosethu Boy, ndiseMonti.